Қыштан немчін қар яғдон? Қар бір қыл тәбей хадысы бұлып, асман ке хаварай шарайты вә өсіш мойтын пәріқ түпәйлден атмосфера ке қылымқыл қаты қалады ке өл еғіні кәлтіріп чықырды. Бұрын қардың дұрғын атлесер бар болғашқа, оны техан қолайлық атайшы жөн, халқыра гидроге жәбете қарым қыр ке, халқыра қарымыз комитеті, әрқай студент мұтақысыры пікір еліш асасы да 1949-зірі мәқсус халқыралық жиғын ашқан. Әнді жиғында атмосфера ке қаты қалады ке өл еғіні қысқыша түрге айрыш тоғылса ке тәкліпінің мақылыған. Бұ адды түрге айрышта атмосфера ке қаты қалады ке өл еғіні 10 қыл түрге айрыған. Мәселен, қар ұшқылыры, юлтысымын қар ұшқылыры, төріксімін қар кристалы, еңнісімін қар кристалы, көп шақсымын қар кристалы, оқсымын қар кристалы, тәртіпсіз қар кристалы, қар түгіртеклері, мұз данчылыры вә мүлдір қатарлық 10 қыл түрге айрыған. Әнді бұларының алдырге 7 қыл омылаштырып қардап атылып, қалғыны қардап аталмаған. Чөнке газ халатке су парының қатты қалатке суға айыншыда ішке жариян бар болып, бірі су пары ауат суға айынды. Андын су яны ұйшып, мұз кристалға айынды. Яны бір қыл болса, су пары судың өтмейлі бевасы мұз кристалға айынды. Бұл қыл жариян суны кетші деп атылды. Шуңа қарны асыманке су парының кетшісін асыл болған өл еген дейміз. Ондақты сіз немішқа қышта асымада чақмақ чақмайдығылықыны білемсіз. Менің білісімче, чақмақ чекішінің ішке алдың шарты бар. Бірі ыссықлық, әмді күшті күнгіксе асылқылайдыған бөлші, яны бірі нәм бөлші керек. Оның үстіге қар яққанда, біріншіден атмосферада соғырақ мұз кристалы ядросы бөлші, ішкенжіден су пары толық бөлші керек. Шуңа бұл екі қыл адысы бірі ыссық, бірі суық бұлашқа, яны шәрте қарым қаршы болғашқа қар яққанда найты аз күлдірмауын көрілді. Оның үстіге чақмақ күшті күнгіксе пайда қылған атмосферада зәрәт бұлғашқа, зәрәт мықтыры ионлашқан хава дәрісі кеткен. Мұшу жәхәттін итқанда, яз бәсілді асан күшті күнгіксәлік хава рай көрілді. Оның үстіге көпінсі қар ямғыр, өткін жамғыр шәкілді болды. Қыш бәсілерке хава иқының энергиясы яз бәсілгедек чоң болмағашқа, шуңа қышта бұлғымы қар яққанда күшті күнгіксе асан пайда болмайды. Лекен, бәзі аз ұсырайдыған мұстасналықын бар. Біз юқырды қарын тәсірілеп өттік. Ондақсыз немі үшін жазы ямғыр яғыдығылықын білемсіз.